Ia vi ia le tua nei tai a fu. Tai le lofa ma le anga le leo le tua wa. Ma foi foi ona toi au lia mai nei tai a fu ma le nei fu ko so fu ia ma mata wola. Ta tonu foi le fa mo ma le manatu ia sa fa pena foi ona e foi tātou i malo longa foi o Christmas ma le tau sa fu mo le nata sanga o mo watu. Ia ta tonu wa sa ia le anga le leo le tua i so se vaenga sa e malanga iai. Yo fuanga fale ainga, me kalesia, ya me se foi o por kalamia o lava ia. Ya fa aftai le anga le lei ma le lofa le tua sa ta fola wina tana tau mai nata o sanga si o mai foi le tau sanga. A le tai ao ia na ta lofa mau fola fa atu foi pa ia ma malo le tato tonu. Ya me se foi pa anga le tato TV ia ma le tato wala leo. E pe ona tato masani ai lungo tato por kalami. Le lata e ao ia leo tato to e mata le tato por kalame pe ona masani e tato te fa soa mo tato tufu le upu le tua. Le por kalame le nei o lo fa uta le fa pe o le fa o le tanga ato toa o saunia le tua mo le lorangi. Le ala ia wa ia to ia mata upu mata le tala no ato no ia tu fa solo mai e le tua le fa o le tanga ma wa mai ai te o mai lava le temile nei. O se fa o le tanga tele ana fai le tua ala ia Yesu Kristo. Amen. Ile tai aula nei pe o tau sanga le sa tatou tala noa ai o le fa solo le tatou tu sila ngā luenga o ngā luenga le wa apostolo po le temi ina o le lingi le mano le ngā pa ia. Ina le tatou te fa so ai ile fa o ngā ina le tua o tangata. Amene. E peisi la le sawa le ngā pa ia i lunga iante o le i lota li eina ma lo leta li eina. Ona o le atua na te le posia le tangata. E tu le filifilinga le tangata na te filifili ai. Maia mana omia le nganga pa ia tonu ya te afa pea sa le nganga pa ia te le momia ele fosia la o ele tu ele fosia o le nganga pa ia e alu fo le nganga pa ia e to sau fo ia o sesi tan ina ia fa atawa na pea oe ma ia tu pea i lo loto e ala i fa unga le mano le nganga pa ia beto le sa tato ia i a mata mai ale tato tu silo nga luenga mata op mo mua ina ua ina wata tu mai Yesu ona fita laile o Yesu yo so bata lia le no fa te lima se lauta ngata ina fita la Yesu ina wata tu mai e o Jerusalem me fa tali ele fio i fo le mano le nga i lunga ya te lato o le fesili na o tangata ni nga o ma le lima se la ngai a siona lave e ka ui mai le nga pa ia ile taimi no fola ele Yesu le ya te lato nei le fio mai le nga pa ia ko fia ka kala ko se lau no furu ka sai lunga le fa fa pito lunga fa ta simra uso a fa le si ko se lau va su e la va sa le la va fa tan amen e fa pena u ma o ta to la ngona mo ta to manatu le si taimi amen e ele taimi ta to te e fa pena yo ta to la ngona o ta to fio fa tali se tali o se mesa ta to inatu ile fa mo le mole o sa e fua mai ele tua ele taimi sa wa ia vatu le mana onga pe ona te talo mai tu nanto ia te ia paso solo mai ele o tato tu sine o ngā luenga ile taimi ina o tu lai foi Peteru malaunga o ia te loa ile fa o ngā ina o le au apostolo po tangata ile nganga pa ia ona o lo lato fa atalitali ma le fa tawanau ina ewa le taimi o mafuta Yesu ma le uso au ye fo ila Peteru wa Peteru e ka ko ngaka o so vale por ngaka ai oso por ngaka mo ai so se mea amene ai no wo ma tu se nga luenga o inga maku ai fa nga inga ia ile nga pa ia peke wa ese le peke lu lenga ia ile kaminga mafuka Yesu mafuka ma Yesu ese le peke lu le o le kaminga wa fio Yesu ai le lingi mai le manga o le nga pa ia le ala wa nga yoi ko kongo le au so le ala tu la ia peke lu wale fefe wale ise fefe o peke lu pe o le kaminga mafuka ma Yesu fa fefe e maka fefe a le taimi ina wali lingi le mana o le nganga pa i. I lungo le au so o mai la tau na ye. Maku ai mo aku le wha. Aleluia. Tau tia le wha unga sa ye lungo le au so.
Ona wawai mai lea o le tātou mata upu mo man mata upu e ono le na tātou ngata. O ila le tupu ai le fifina wa inga. Ai utaia matangata ele. Amen. Mata upu nai o. Ina ua whaapea mai tangata ele ni tangata Israel. Po o leo so. Ua ngalo whawhinge i o wokia la ko kangir kufanga o mea ai. Te tono le kālesia. Lea lofa maleanga le leio tangata i te tono le kālesia. O ila na sase fo ila le va ai la wa apostol. Ona wa o whakasi me i ko kongu. Wa o whakasi ngā nuenga i ko kongu la o apostolo le ngaka ngā fola le upo le tu. Ai wa whapenga fuinga whaunga le o apostolo la ko kufuinga o loa i ko kongu le kālesia. O ila le fia watu isi tato mta upu tai aole ne le tusi le e fitu. Al mta upu le ongo. O ila le mko kofi lomo me o ki a kongo. Le kusi le mka upu le ongo ngānwe. Amen. O le ko kofi le o apostolo ki a kongo e ko ongo. Ko ongo pe ko fiku. O le lato faiva le po le lato mta fai o i le fai tono le kālesia. O le lufi ingo me ko kongo le kālesia. E vai ma lima i ele ngānwe tono le kālesia. Amen. Ko kofi e la ma le au nga lea po o le uso au nga lea wai se te whanu. Amen. Wala no antara no te whape atu. O le sawa le nganga pa i o le tua. E le wha apiko nga wha ma e le wha ilonga tangata le tua. E le wha pea fio mai le nganga pa i o nga wha apiko le nganga makukua po ka ngaka kawaloa po ka ngaka ufai kofi. De ai. Amen. E sau le nganga pa ia e sau le nganga pa ia ma fua mai o oi e loka kala inga ma fainga sau le nganga pa ia le karabo. Amen. Ma foi sia anga ua ka kala le loko le karabo ile tu wa ka lia le nganga pa ia e ma fai nga fa nga le nganga pa ia le karabo e ma fai nga fa nga le nganga pa ia le kamakiki pe a fai nga ke fa kanga inga le nganga pa ia e uru fale ko kongu ya ke ia. Amen. Ala ngā ruenga le sa whaatino e se te whanu. Amen. O le kufa ingo me ai. O le whaasoa ino o loa i tono le kālesia kusa man makibore. A o le ngā ruenga le sa whapenga o ngā wha maongi e se ke whango le whaakingo inga. E oi o se ngā ruenga whakau wa ngā whaakingo inga se ke whango. E ngā kua ko i le pest. Kua ko i le ngā wha maongi e whaasoa ina. Amen. E ko kupo e kongo le kālesia. Tupu i tono lo ainga. Kupu kongo la o e kālesia, kupu kongo kako e kālesia. Amen. O inga, ai whai tau le mata upu lea. O le lufi lima le lei o le tia kono o le se te whanu. Ma leinga whao mai le tu. Amen. Angai mo o mia le nganga pa i o le kua e ki whai eise mea. Aleluia. E o le kufanga o me ai ko kongo le kālesia po ko kongo loa. Nge se ke mo mia le nganga pa i e whai. Amen. Aleluia. Tato te mo mia le nganga pa i o le tuanga ke wha kongo inga ka kou le meka kau whai. Lea foi la wanga lue i le tia kono leo se te whano i le wha so ino o loa i tono le kālesia. Ainga wha ngai le nganga pa ia. Amene. Nga wha maongi si mei kiki nga waku i e whai. Mare ke lea o mea ngai ki loa a i se wha soa e lelele. E ke lea le wha soa ai la i kiki ka ngaka i wha soa i mea. Amene. O heper kai minge i lai kupu. Amene. Lai kupu kai minge. Amene. E ke le ala ka ngaka le wha soa. Ai la i kiki ka ngaka wha soa i mea i o maua. Ai ala na ai tauna mai le o onga le tutono le fionga pa ia le tu le tusia ngānwe. Le taimi no le lingi le mana o le nganga pa ia lungo le so. Ma lungo ti a kono nei le whaunga i se te pana. Le onga pe nga aise ke whango ngā kami se mea pole asi me se pole asi nga mea ngā kukoi o mea ngā se ke whango. Ka li langa su. A le whaunga ina le tu le onga le. Kau kia. Aleluia. E ui o se tiute whatau waasa kuinga ia se ke whau. Ainga ave a ko i eilonga. Ave a ko i eilonga wha maungi. Amene. Ave a ko i ei
longa peste fai ei lang tiuke le fai o langa makafai oi ele fa pega ki lo se ke fango ska ko la kwa inga le ku mai kongo yang fa ke le la ia le ngai ya me ku fa penga le ku por kai mingai amele abe ke ki lo ko so uso la ku mai opo so wanko yang fa ke le o se me ave o ai no bailer fa so se ke fa so ku kusa le o ila nga piki mai ai le tu pega sila mai ai le tu o le ngaluenga se ke fa o ngai se ke fa ngoi e au foi no fa malo si o le tai au le o le o tato ia i le vai taimi le nei o le ngang pa ia le o tato ia i le vai taimi o le ngang pa ia o le ko ia i su le lalolangi a le o au ina mai le mano le ngang pa ia e fe so ni ina oi so ni ina o a tato fuanga ma tato fa tauma o a tato por kalame me uma e au na tato fa lango le inga le mano le ngang pa ia fa singo inga i ka ko a fa merenga pa ia ko sai be sai a fa merenga pa ia me sifo a fa merenga pa ia fa kali ale wol fa kali le au so o mali pakanga sa ye se lau lo fu le lunga la fe o pitolu na la ko fa kali nga mele on sai ko me sala tu talo mo le fa tawana amen ala fe le si ko se lau malu se fu ia sai fa kasi me la ko lunga le la ba mo sai amen le la ba fa kat o le tele ala tangata mai ka le si el termine le ye la fa ia le se mango le nga i fa se me ai se anga ile kupu mai ele fa ko akupu ngi kupu mai ke me yesu na kupu ke me nga wa fi o i fo le mano le nga pa ia e ka mai la le fa unga po le nga pa ia lu ngora fe fe o pitolu o se la u fu ka ka lai ko ai aleluia e o mer ke me ngi a fa pe foi wa fi o ke ka kalo le kali mai le ko o ngo sai amene o ngo sai e foi lo fa so ya o le sita to por kalami ina wata talo tani yelu ile kuwa a bole banga mele kali fa menga mai a fe so fi fo nga ngale anga lai le bangi mo ngi mo fa la bela bele kali ka kalo ka ngien kuli mai le kuwa mikaeli mele langi mai fa le kawa ma nga ia fa ko a sa wa ile le kali ka kalo ka ngelu ya ka ngien amen ai fa mai ai fa tau i mta upo ta yelu na ina aleluia tu se tania te mo le meta upo le talo no ante o ta ya le pa mai o le aso nga kalo ka ngien aso nga mo le kali ka kalo ka ngien a wala nga ko inga len mai ka kalo ka ngien tole o le kele o nga fa la bela e amen fa pe o le inga nga fa la bela o le kwa kele nga fa la bela le fele le solo lu mo le vangi mo fele amen haleluia fa me le aso kali ele nga o mai ero ka mai pungi kali ka kalo ka ngien kuli mai lo le ko mi ka eli mai le lagi sa fa le ka wa ma nga le nga ia sa kangi mala nga ka ko aka o mai lo kali ka ngien ka kalo ka ngien amen e fa pena se la ngona va tu ta ya ne ya la ta tom tau ai le fa nga ina la se te fano le mano le nga pa ia o i ta to te loi e fa manga ku uma mai le nga pa ia ya ka ko mea sa ku kupu amen e fa manatu mai le nga pa ia ya te oe mea sa tu tupu ma mea le aku kupu ma mea le afa pe nga nga mai pe fa pe tato te fa lango mo tato fa mo ma tulo tato fa tuanga ile tu ma te tala tato loto ile li ina ia fio mai le mano le nga pa ia nga ke ngai yo inga o kako loko i kongo kako kanga amede asi sinal mata upule fitu o te fia fa soia te ole tai aule ne o mo fa maoni o le tangata ilona tiute tau ame amede ele fa pa ole nga fa kingo le kiuke se ke fango le ku fa fongi me se ke fango e peisi le ku fa se ke fango ngionga ainga mangionga kangaka mangionga fa ngau de fai le mea mi ton
kufa ile me iloa lai makua I kufa se ke fango whaasafua uma inga ia kukusa uma. Aisea. E loa le se te whano malama se te whano I le atua le au nei. O le atua na te sila fia mea umala. Al whamaoni lao se te whano I se ngā ruenga le na tuina iei. O inganga whao ngā mai iei le atua le au lea. Amen. O ina wa tau tala se te whano. Wai o kufanga ki o mea ai o le kofi ki a kongo e kufa mea ai ai. Whao ngā iei le atua e kaukala mai iei mea mu o Israel. Amene. O ina e whatauna me tau poe fitu. O inga kakala umma mai e se ke whango le kala wha soro piko umma o Israel. O le whalango longo tangata Israel. Malako ka mo whai tangata I e le fia le tala inga le. Inga e whapena on a kens. Pe la tu ti te ena le tala inga lea. Le tala I mele au so. O le papatisonga ma le salmo. Ma le liliu I le tua. Amene. O le la unga le upo le tua. Awa mata foi na whaanga le nganga pa ia se te whanu. E koe la unga koe foi le upo le tua. Ina ia wha maonia. Ma ia iloa e tangata Israelu ma tangata Sauta. Le tala wha solo piko Israelu. Vai o ke whango le foko a. O le foko a mo me se ke whango I ka minga lilingi. Ele nganga pa ia. Ai whai taura. Ele I ola se ke whango I o kua whengen kuai. Beng kupi. Amene. Ele ia se te whano le taminga mai ele ngu. Ele ia se ke whango le taminga ngofo polonga I sala elu ia ai kupito. Ele ia se ke whango le taminga sau ale ka whianga. Le ia se ke whango le taminga kai mai ele ngu ko kongo le vau. Le whako a manu mai se te whano I le tusia ngā luenga. I teimi wali lingi le nganga pai. A le wala unga mai se ke whango sau. Kongo a se ke whango I. History a ko I sala elu le wala mai se ke whango. Wala unga mai. Se toi wha manatu mai tangata Israelu. Lo lato wha o la tanga ma lo lato wha o la ina. Ai meso le taita inga le tua ia te lato. Amene. Wa mafua inga la ko o mai ngu leo kanana. Aleluia. Ai si silen me tau po le fitu. O lo wha pena o na wha matalatala ia tani alu. Le amatanga ina mai o le tupunga o le nua o Israel. Amaka mai a Abraham. Amene. La unga se te whano I le tupunga o Israelu fola ia le tua e au mauna na whanau le nuese. Amen. Whamai na ia tu ina atu fo ia te ia le whengainga o lea, o le peritome. O mea ia nga la unga I se ke whango le ngu lea. A oinga whainua ia se ke whango. Ele o sesi. Amene. Ele I ka ua ia sesi o kangaka. O wakaronga ke mire o le. Ua mawai aku ngā pulanga I runga koe ola mai sisi ngā kai mire. A oai le wha manatu ia se te whanu mea ia. Ele o stangata. A oai. O le nganga pa ia. Amen. Tanto manitua fo ele tala Yesu le na whai I lau so. Foi mai tangata wa o Elia, foi mai tangata wa o profeta, foi mai tangata wa o Ioane Baptisto. Ale asu tau tala ia te. Unga peke, foi mai o le alo le tua soifu. Mai a Yesu. Ele o sesi nga whai loa kunga ni mea nge ia ki o louta ma o ile laki. Aleluia. E whapena foi la le tala anga o le auna nei o setafan. Ele I wha manatu I stangata, ele I wha iloa I stangata. A ole mana ole nganga pa ia. Ngā whia ko kongo seke whangu. Ngā mafua I o ngā kaukala mai seke whangu I lea. Wha marosi. Ele I toi fefe se te whanu pe toi matau se te whanu. O a mea o mai o whala la mai I whasiote se te whanu. Ele I popolo I se te whanu. Aisea. Ua ulufia ele nganga pa ia. Au whare te me whaunga I nei o ele mana o le nganga pa ia o le tua. Au le te me whaunga I nei tātou ele nganga pa ia o le tua. Ke le koe polo le po ame o iaki. Amen. Aisea. Ua whanga nganga ina o ele nganga pa ia. Se ka umai ele nganga pa ia mea umolo kupu.
Sei whanganga ina tātou e ala i le mano le nganga pa ia. Sei ngā lua ina le nganga pa ia i tonu o tātou tangata. Sei whailoa mai ai le ami o tonu ale tu. Amene. Mawai le kana whaasolo piko i salae. Foi mai ia se te whano i tangata ia sa lanto iei. Le au wharasaio ma le au sa tukaio, le au staulanga, mai lato me o kaka whairo. O kaka i kusunga ko malau. A le ala wala unga se ke whango, kala ako se ke whango le kala whaasolo piko o isala elu. Amene. O ngā olesi le mea ngā whaamangako iei se ke whango le mu. O le kemi, o le anga, whapenga, ngā fola ele a kua ia apera amo. E ngofo polonga lau whaanga ure mu ese. Ngā fola ele a kua ia apera amo. Ele isi akali o apera amo. Amene. Whai ele a kua kule mea ngai ke ngofo ai, kule e ngolo ka mā, ku uma mea ngai e sau ke hanu. Halu le mea o le ke whaasingo ako ia ki oe ke hanu, iei. Koi kua e malesi folanga, e au mau lau whaangau, e au mau lau whaangau le mu ese. Amene. Aleluia. Kau i makausanga, fase lau kausanga e ngofu polonga i lau whaangau le mu ese. Nga kaungu, i ale kaungu. Amene. Ko sau mo le whenga mo muale ale atua me apure amolea o le peritome. Wai me wha mangako ele nganga pa ia ia sikwa. Nale wingo le peritome. O le wha mama inga o kamakangi. Amene. Aleluia. O le wha mama inga o kamakangi e loa ai o le Israelu lea. Inga wa, o peritome ina. O e malama le upu peritome. O le wha mama inga o le pa o le kama. Aleluia. Amene. Amen. O ngā inga i loa ai, ira mai kemia o le yese kupo Israel. Aso ka matala tu hale mele. Ao yele taita inga le atua wa le atua nga ia ka inga mainga whanga o ngā Israelu. Ao yei Mose sa whai makai kai o Israelu naon po. Amene. Ao le atua sa o i o le kupo o Israel. Amene. Nga makua i ia le akua le. Amen. Ao i na whai loa i le atua ia apura amo le whangenga mua mua le. O le whanga inga le ka kaunga whai o le peritome. Peritome ka makange o Israel. E loa ai. O le kama Israel lewa umang whamamapu o umang peritome ina. Ke loa ala kamara mu ese. E lei peritome ina. Ono le finangalo leo le atua le whaise tupo Israel. O ngolo iei le finangalo le kua. E sanga ave se kenge Israel ngofo ma se kama se ngu ese. Pengo ngofo ma se alapi. Pengo ngofo ma se moapi. E whaasa fo inga. Ka mai se kama. Whaasa fo inga. Mai se kama Israel ngofo ma se kenge ngunga aisea. Ono le finangalo le kua. E oko ikanga kaya ma wako la kua ese kongo Israel. Ene. Aleluia. Onga le pula fongo le kua le ko foi mai. Aua ngai fai mo oingu ko ese o ruma. A ino faso solo mai le no Israel ma kamu le taimi o Samuel. Le o staulanga. Fai taulanga o Samuel. O inga manga nga o ailo Israel so la ko kupu pero kupu le o perkagia ma. Le alanga kupu elo sa. O ilo alanga ma fuelonga. Nga ofi mai loa. Mea faale kongu ko kongo le mo Israel. Amene. Sau a kua ese, sau kupua, sau ma le olanga whakapau, le olanga whaikaanga ma mea uma whapenga, ua makua mix whaasoro a kua kongo Israel eru mea. Aleluia. Amen. A le tala whaasoro pito le whaamatala atu e, se te whano i tangata ni eisa, ua whaonga ina ele mano le nganga pa ia. Le ala ela au ngatu se te whano, ele ngata ina, ai whai mai se te whano. Amene. E ofo le tala ia Iosefa, ma makala foi se ke fango i. Amene. E fata wino Iosefa e tono ai pito, nga avea ma palimia. Aleluia. Avako i molonga ka maa, mo nga uso ko kongu i e pito. Ko le kalanga inga wonge le ngu le usaupa. O le uso o Iosefa so e me ai ko kongu ai piko. Ela ko le ilo Iosefa le palimia mai. Amene. Aina malama i o sefa i tangata i o whakuro o mo mai mai ko kama. O mai no le ko kongo e kupiko wha singolo i wha lao le whangua ngai ngō ko sena. O i nganga ngō ngofua i loa ia
ia Iosefa, malonga kama, bonga uso. Ma inganga mafua yu ngafua mai le ngu o Israel. Amen. Ole ke le yo le history ole ngu nge le fa makala kama le o sekifa. Amen. Hallelujah. A ole taimi ina ua tatala ina o tātou loto ma whaonga ina tātou ele mana o le nganga pa ia. E whaonga ina oe ele tua. E whaonga ina i tātou ele tua. Amen. E ele taimi musu atua i le nganga pa ia o le tua e se mea au ne whaia. Hallelujah. A le nganga pa ia fo, i ele fosia oe. A whaia ka kuke mo musu i le nganga pa ia. E whaonga i le nganga pa ia le stangata le mo mia. Amen. E whaonga i le nganga pa ia le stangata le mo mia ia. E whaonga i le nganga pa ia le stangata le fia fiso soni iai. Hallelujah. Le fa pela a fa ku le nganga pa ia ki o nga ika ile o le nganga pa ia ia. No. E alu le nganga pa ia ko e sa fo ile skemia o. Amen. E a fa pe ke le kalia le nganga pa ia ni. E alu fo ile nganga pa ia e ko e fo i mai ia ki. E ko e sa wa ia ki o e ko ku i mai ia lo loto. Hallelujah. Amen. Le pe o be ye nge e ka loa ia pe fe o ia o ia. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ole tu e fa penga ele fosi ele ko ka ko. E tu le filfilinga te tau ia te oi. Amen. Me fa nga lenga ko mai ele ko filfilinga sa loko ia ka ko. Ka ko ke filfili e le me au mai. Ka ko ke filfili le me le lei, ma le me fa le lei. O le me ami o tonu, ma le me ele ami o tonu. Amen. Au le launga le se te whanu, na tupu ai lea, le makau o kanga kaia. Hallelujah. Na makua i ki ngā ia kanga kaia ia se ke whango. Mene. Na lato ti ngā i le launga se te whanu. O me wala ko kau kuri oso aku ma whape ngā o ngala koa. Fasi a se ke whango. Hallelujah. Amene. Na upu ia mana whiong pa ia le tua le tusi le fitu o se te ngan buenga no matau pe fitu. Ai, fai tau i foi ai. Amene. Ile matau po iva. Ile fai po iva. Abai, ole autopunga foi, ole autopunga foi. Ina o matau ia Iosefa. Wala tofa ata watu ia te ia e kupito. Awe ia te ia le tua. Wana lawe ai foi ia te ia iona pupua ngā umalava. Ma foa i mai ia te ia alofangia ma tau potoina i lumo forao le tupo ai kupito. Wana tofia foi o ia pule e kupito a toa malona a inga uma. Wa o le onge ma le pupo ngā tele nu ai kupito uma lava a toa makanana. Wa le maua foi ni me ai e o tātou tama. A ua whaalonga ia kopo e kupito saito. Ona awa tu lea o ia o tātou tama o le muwai o atu lea. Wa lola atou foi whaalua wa whailo ai o sefa i o nauso. Wa whaali foi le a ingo i o sefa i a Farao. Ona fe awa tu lea i o sefa wa amilona tamao ia kopo. A toa malona a inga umalava. E toa fitu nga fulu male toa lima o tangata. Tanga kala ia nga e whaalongo maila i le kala anga le ngu o Isalai. O le ngu o Isalai elu le kupunga mai kongo kanganga, kupunga mai kongo o Isalai o kupito. Anga o le promisi lea po le whenga inga lea le atua na whai maapura ama e ala le launga se te whanu. E nofo polonga lau whangau, whase lau kausanga e nofo polonga ila whangau le ngu ese. Aleluia. O ilanga wako e loe o sefalong ka mamo nga uso ko kongo ai kupiko. O ilanga mafua e lola nga kupumaile ngu ai kupiko oyo. Kupumaile ngu isala elu mai ko kongo ai kupito. Aleluia. Au tangata e tau mai ila fionga pa ia le tau whai mai. Le toa fitu nga fulu ma le toa lima o tangata. O le whainga i o kangaka nga oi ko kongo ai kupiko. O kangaka la ia. Maka i loa o nga whau ma fufua mai e le ngu o Israel.
Mai ona anu I fo leo ia kopo e kupito ua oti ai o ia a toa mo tātou tamā. Ua molia fo I lātou I sukema. Ma ua tuina le tunga mau na whaatau e Abraham I le tau a rio nei le whanua a e moro le tamā o sukema. Mai aua lata le tau sanga na fora ina. Sa tau tō ai le tua ia Abraham. Ona tupu leo le nuu ma ua whaato tele ina ia kupito. Ua o I le nofo mai o se tasi tupu. Sa le iloa e ia Iosefa. O le whalau longa lua la lea. Whalau mua sa alofa ia Iosefa. O le whalau nga sa kofia Iosefa e whain pan mia. Whalau mua. A le rawa kula I mele whalau longa lua. O ina le whakaungu ai loa le polo bisia lea. Kua le nga whai a Abraham. E ngofo polonga lau whaangau I le ngu ese. Whaase lau ko sanga. Amen. Alonga I whamai. Amen. Fai po suma le varu, fai mai, ua o le nofo mai o le tasi tupu, sa le iloa e ia Iosefa. E le iloa le whalau longa lua le Iosefa. Ai ua na tonga fiti le anga ina o tātou a inga. Ma whasau no atu I o tātou tamā. Ia tū la fuai a lātou tama mea ina ne iola I lātou. Kaka kongu whalau longa lua la le nga whaia le kula fongo lea, a whaangau kama. Shoki. Aisha. Inga o mawai aku whalau mo mua paliu. Ula e meri whalau longa lua lea. Kikilo aku whalau longa lua ai. Ma kua aku kupua I sala elu kongo e piko. O le melenga konga whiki lea ngai lo le whalau lea I sala elu ma whapulonga. Kupu foi la leo whalau longa lua ngai e whaerku la fongo a whangau se kama whasioki. Aisha. Awa foi a whangangau kama ma kupu pea kama kongo I sala elu e ko kele kama mamalo losi. E uma whako I lalo inga I sala elu e pito. Menga nga lainga whapolonga. O man polo bisi lea lea kua whai a bramo. Ngofo polonga la whangau le ngu ese. Lea. Na mafuang kupu le ngu leo Israel. Ele kupu kongo kanganga kupu ko kongo. Wai kupu kongo. Kasi whanguanga ngō kōsena. O nganga kupu mai ai. Iosefa. Malonga kamau Yakopo. Maunga uso. Ia mawhako kele inga mai amar whangonga Israel. Au le launga la se te whano. O mea te fia o te fia whama mawhai ate oe I le tae aule nei. O lo whama oni se mea wa watu ele tua te ngalue. Amen. Wai mai ngara kufanga o mea ai ko kongo le ka le si ai whamangu I ele aku. Ai saua ko ele launga se ke whangu. Saua ko ma le history o le ngu o sala elu. Whaama kala uma ko ima mea ai. I mea sa kupu I le wholaunga ma le sa walinga I sala elu. Ma foi fia. Whaama ongi se me kiki wa waku yake o. Amen. Kele ilo, kako kele ilo plan na le kuo lo so fo mo lo. Ai amai le kuo se me kiki kako ke ngalu lue mo kako fa maongi. E si ki ele kuo. Amen. Hallelujah. Ape fo e fa fonga mai tai on nei o isa ngalu ngalo e fa maongi. Ele ngalu fa sak fa maongi. Ele ngalu le loku ke fa maongi. Amen. Le fa penga le kale si ke fa maongi alo pa se e kuo lo ai. Fa pe ku so kako fa maongi lo. Kau whanka kusaka wha maungi kongo kako a inga ma meo lau kako ngālu hui, kongo lau ngālu wenga. Me umanga e kori whai ka koi lumo le kua. Amene. Le whapenga le loku e kako kori whai le kua le. E sili e kunga kori whai ka koi kuako le mea le kako ke au ngai. Aleluia. E loa lo tangata i kuako lau e ka le sia le ke ngalu e. Kako ngālu lu e. Amene, ang o kangaka umay le fai kau kuspa ia. O tangata umala ko le fai kau kuspa ia. Ai la ko ke mai kau oe. La ko ke mai kau ka ko. Aleluia. E fai kau le kangaka lo ka ko. Lo ka ko savalinga. E fai kau le kangaka ka ko le ka ko faulainga. Mo ka ko sisiva, mo ka ko paki, mo ka ko aleluia ile kuwa me umay mai kau kangaka. Ai la aku la I or whawhenga ruenga e pai singo pola wale or whawhenga ruenga. E lore leia kangaka o kangaka whaureng. Amen. Alleluia. A leo o matua whaonga e le tuan nei au. E whai maua onga ma le sona taua mo tato. Le a se ngā ruenga whaatau wa. O ke mga o se me ke le whamaongi whai. Amen.
Awa ka kenga ngau ngi me ki kele ka ku kele fa ma ong yung fai. Anga ka ku mga ngau me ki kele le fa ma ong yung fai. Yo ba inga nga fa tangata. Hallelujah. Ya ba merka nga ka wa mai le me ke fai. Ba merka nga ka wa mai si mere ke ka ngoi fai. Ani ka nga ka wa mai le si me nga ke ka ngoi fai. A nga me o. Ele ai ya se fa ma ong se kasi o fa ma ong se me me. Hallelujah. A le asi me ki wa vaku ya ki. Pe whakau wa ale ki uke mani mewa kofia e ke ngā lue ngā ngai eile kua. Abene. Se whao ngā mai a oe le kua ngā. Aleluia. E whao ngā mai oe le tu ngā pe wha maongi ma kui ngā kua ka kou loko mo ka kou ka ngaka a kua i le kua. Se a fio mai ale ngā pa i o le kua si fio i mua. Abene. Aleluia. E whape ngā wale uauna leo ia se Stefan. Aleluia. Ngā o singa ki a kongo a ngā ku. Abai kasi ale la unga se ke whango e makua i kawa ko olme. Kasi ale la unga se ke whango e makua i ua whape ngā onga, ngā lulu inga loko ka ngaka. Lulu inga loko la wisala elbo, lulu inga loko ka ngaka ngara ko whanongo longo iai. Ile la unga se ke whango. Ai maa fua mai whea. Wha maa ongi i ko whinga wa waku. Amene. Wha maa ongi i ko whiki a kongo o ave iai. Hallelujah. Wha maongi me wa ave iai, wewe o kufanga o mea ai. Wha soa me kongore ka lesi. Ma lesi ale ki uke ma elisi kaka. Peke alu ke salu o koka se kulou, peke alu e keule ngo foa. E mako e pe nge elisi kanga kai alu whariki kele. A oi a maka mai ele kua, oi. Lako Yesu, to songi long kama ka muka. Fai ngā ruenga i kongore fale, fai me kongore aina. Amene. Hallelujah. La le keu fo. Keu la ia ko ya oi. Fa maongi la ia. Oi. Ele ke me ko nga kawa ko mai no mo. Ma fo mai fe, ele oi, ele wa. Oi. O le ko wa Yesu ia oi. O le ko wa ia lifinga oi no. Hallelujah. Amen. Ia le tu. Wa mela mar fai upunga sa winga. Amen. I fai po le lusfu. Ona po ia na fana wai mosi. Wa ma eule tino le tolu ma sina fo i wa tau si ai o ia ile a inga o lona tama. Wa tula fo ina fo i o ia wa avea ile fino furau. Wa na tau si fo ia te ie fai mana tama. Na o ina fo i mosa ile poto o malava o ikpito. Wa ma losi i ana upu maana mea na fai. Wa ile whanga fulu o ona tau sanga. Ona mana tua lea o ia e asi atu i ona uso o le whanaunga Israel. Amen. Vai vai. Falau lo ngalua la lenga fire kula fongole fa shoki ai ngala kur kinga mo se faile ko ko biku i ko mo se fa ka fer vai plans ale ku amen au ile sa wa ko ya le la unga se te fan o le fa nga ino le tanga tele ngang pa ia au le fa nga ino o le ngang pa ia le tu e ke kau kala mai e ke fa malos e ke kau kala mai ke kau kala le mesa e ke kau kala mai le mea mi ton amen. Hallelujah. Aisha, o leo wa makuai faali ale nganga pa ia ya oi. Wa makuai a lilingi mai le mano le nganga pa ia ko kongo ka ko ngaka. A makalonga et bet mai me wa mai le nganga pa ia le kua. Mo ngaka lo fa pe nganga fie mau le fa unga mano le nganga pa. A nga ngau fo ia ke mo. A tatou nau fo ia tatou te mo. Amen. Paul me ka ko fai, fa kan kan me o sai. Ke lo ka ko ke manga o longa ka ko le kwa ngepa umingangi. Aleluia. O me nga ka o va venga me nga pe o nga ka ka lo ku ai kupu fa fo sei. It's a miracle. Amen. Ai ka lo ko lai ia nga e fa ka kali le. Fa ka kali. Fa ka kali. Polo sta ka fa pe nga ele kali mai lo le ku. Fo i ku. Amen. Ele kali mai lo le ku ka ka. Ese no le me fa ku ile la o lo sa. Aleluia.
A le mene ana lea pe ona ufa matalatu ia te oil tai aule nei. O le whaonga ine le nganga pa ia. Polo tātou talia ine o le mana o le whaunga le nganga pa ia to tonu o tātou tangata. A vea e tātou oni mea whainga luenga malolosi a ao le tu. Amene. Awane ia manatu whatau wa ai lo tangata. Oia le tangata e whaonga ine le nganga pa ia o le tua. Pe aka kala ia ilo loko. Amene. Pai wha moe i le tua. Wha lango ia te ia. Amene. Ong sai. Wha prepare. Amene. Ong sai. Wha maongi le mea wawaku i kenga lue. Upo Yesu. Wha maongi meiki. Ko fie pule mekele. Amene. A whelanga ko ua kako ke fie pule mekele. Kako ke le wha maongi se meiki ki wa mai a kako. Amene. Le ase meiki ki wa waku ia koe. Kako e whaifalele. Wha maongi e nga. Koe polisi lelei mo koe whaifalele. Amene. E whai ale mea ngai ke wako i fua. Mo kua ke le kua mea le wai whai. Isea, ma fua mai fia. Ma fua mai lofa maongi se me wa enga lue. Amene. Na ale to finga ngai ki ngalue. O le ala makaka o le ala makawhai oi o lofa. Le ngaka i kongolo a inga. Kongolo e kalesia ko kongolo ngā luenga. Amene. Aleluia. E ke le whape mo e wha maongi le kalesia le ke mo e wha maongi kongolo a inga. Ngore ai nga mo fawele ko le mo fawele ko le kalesia nga mo fawele ko le ai fawele ko kamba e ba lo le ko ngofo ya kamba ma fuka ma kamba e fellowship ma kamba e ba taso amene ko a makalo le fawele kalesia afka ko fa ma ongi le ko kongo ka ko ai ka ke ako foi ko kongo le kalesia mo ko okay ya amene ale fa pe foko aki kilo mo fe au ko fa ma ngire ko ngore kale sia ya sauro ai ko mo ko pa se aleluya amen ke le fa ma o ka ko ke le fa ma o ko ngora ko ai awale kulia lo fa ma o o le fa awale kulia lo fa ma o o lo amen vai lo ngo fia o ka ka ke le fa ma o lo ai ya skeli la fa amen aleluya ai pe o se tala no atuna ya to ele tai aule amen. E ala le whanga ino se te whano e le anganga pa i o le tu. Ai whai, koko se whai upule, pa pēnā whai ona tātou, au pe ona tātou tātana noa le tusile. Amen. Aleluia. I le temila le ino wha pēnā ona whanga ina, le whanga ina e le anganga pa i se te whano. Ma whai loa i se te whano, e le ngata ina ua whai loa i se ke whangore ngofo polonga o le nguu i e kupiko e ala i le polo misi po le wholwholanga le tōna whai ia Abraham. Ala whasawa linga mai fo i ele tua le nuu mai le betu tonu le ba. O mai le ngongo fo i le mongo singai. E whamakala uma mai i le launga le se ke whamapea se ke mi ke alu ki whai kau. Amene. Whanga ina e le nganga pa i o le tangata. E koe au mai ai me e au nga koe whamanga. E au ai o nga koe au mai se fe au. E momoni mai a te tātou. Ia toi whamanatu ma toi whaatili o na toi whaamausali ina ai lo tātou wola sa ili i le tu. Amene. Ele o mai ala se au e whaawai vai ai le tangata. Ai o loa mai se whaamalo si a kili ai o nga lifi lunga lo whakukua. Amene. Warke Apollo ai o langa ia lea ngan buenga e whai o lea. Ole against. Amene. A oe tangata kerisiano mai tātou tangata o tātou whaatutua ina le swafo kerisu. Mo tātou talia ina le mana o le nganga pa ia. Amene. E ke ngā lue malo wha maongi, e ke ngā lue le ale ki uke wawaku ia ki oe, e ke wha maongi e, ke wha lunga koea, e rifi e runga. Amene. Amene. E skip kepuanga i runga wha pēmea. Aleluia. Ma fui fia. Wha ki ingo lau ki uke marau kwa makawha i oioro e wha tino ina. Nā kai tono lo a inga kongo le kāle sio kongo lau ngā luenga, o a mea uma ki ngā lue, i e eiloa, ke leo whaia ongo le wa ainga ka ngaka. Amene. Kaka ia lai, whai au ia lai, kai me lilo mailanga wa aia ki oi. A ole a kua la le peo le la, le mūko ko, a whonga o le a kua. Sile ia ka koma ka ko meo whai.
Amen. Lesi foi manatu le tai au le nei. O se langona. Awa te whaati ngai le ngā pa ia. Amen. Awa. Awa te whaati ngai. Awa tātu whaati ngai le ngā pa ia. Ona leu pora whio pa ia. Wha mau wha ilonga ina ai tātou le aso e. Wha masino ina ai tātou. Amen. Awa e le ulangia le kua. Leu pora whio pa ia le tu. E le ulangia le tu. Amen. Whai a tātou mei lalo le lalo langi le nei. Ma ia tātou ilo. Lo sila le atua I mea umolo e ngā lue mo tātou ngā lue. Whao ngā oe le ngā pa ia. Whao ngā oe le ngā pa ia. Whao ngā I tātou uma le ngā pa ia. E le wha piko au ngā whale saua le akua le kawaka. Amen. Aleluia. E sau le atua le tangata o lo mo mia ia. E sau le ngā pa ia I le tangata o lo mo mia ngā ia. Amen. Io tātou wholau whatasi ma le ngā pa ia. Ang wala isa si persona le kuar kami ngei wanga le nganga pa ia le wele la rangi le termine nei e fe so ani ina o e fe so ani ina aleluia e musu atu ia o e tala no mai ia cha amene na te failo mai le anga sala na te failo mai le amiton na te failo mai le me ao na tato fa ia amen aleluia fa lango ia fa mo ia tu mawai e ala le inga le mano le ngā pai. Amen. Whai mai lai ale tala le tusi le ta upo ale fitu tātou tei. Whai mai. O le whasinga la ale o se ke whango ngā whasi e. Whai mai o ilenga I ma le aposkolo le oi. Paulo. Amen. A le sui e longa ingoa ia Paulo. A o saulo longa ingoa I momu. Lenga ia I whasingo se ke whango. Aleluia. Aina upo ia te whia whaitawina atu ia o el tai aole ne. Amen. E po lima sumartas, whamai, o tau, e ua maa a ua. Ma ua le peri tome ina loto matalinga. Ua outu te atu pea lava I le nganga pa ia. Peo o tau ta maa ua wha pea fo I o tau. O ai so le au perfecta e le isa wa iai o tau ta maa. Ua fasi o tia fo I la tau wena mua I ta la I le fio mai o le ami o tonu. O ia o tau wha la taina ma fasi o tia nei. O tau, we ua maua le tū la fono I sauninga a ngelu, a ua le tau fia. Ua whalongo I la tau iau, o na matualo toa leo I la tau. Ua lili vau foi o la tau nifo I a te ia. Wai pa lima sumare lima whai mai, a ua tumu o ia I le anganga pa ia. Ua pula toa I le langi. Ua ilo atu le pula o le tua. Mai Yesu o lo tu I le tu tau o le tua. O na whai atu lea, Whauta, ua oi loa le langi ua manoa. Ma le atali o le tangata o lo tu I le tu tau matau o le tua. O na alanga lea o I la tau ma le leo tele. Ua pupuni o la tau talinga ma feo sofi mai a te ia ma le lotonga tas. Ua tu leia tu fo I a te ia I tu o le ai. O na la tau fetongi lea I a te ia I maa. Ua tu atu fo I e moli mau o la tau ofu I le tau leo saulo. Le ingoa e leo ai. Ua fetongi fo I la tau ia se te whanu. O vala au o ia, o whape atu, lea li ia Yesu, ia e talia mai lo nei ngā. Ua tua tuli fo I o ia, ma langa atu ma le leo tele. Lea li ia, awa e te tu ina atu le nei anga sala ia te ila atu. Ua uma atu lea upu, ona moe ai lea oi. Amen. Lai mo te talo le tangata wai loa wanga lue ina le mano le ngāpa. E ki nganga fe kongi maa. Ki ngā ka wemu ye ka ngaka. Awa longa le te talo. Pea umare upa Yesu le ngā whaile kaimi ngole a. Ngole a. Ngole a umalonga ola I lunga le sakau. Lea whaile wanga ngana I ele. Au auna leo se te whana. Au auna sa hoti whana atura ono le swafo Yesu. Amen. Aleluia. Whalonga le kale se ke whana. Whalonga le kala se ke whango ngā whai. Amen. Mai ua fetongi foi la tau ia se te whanu. O wala au o ia o whape atu. Lea li ia Yesu. Ia e talia mailo nei nganga. Ua to atuli foi o ia ma langa ma le leo tele. Lea li ia. Au e tutu ina atu le nei anga sala ia te ila tau. Ua uma atu lea upu. Ona moe ai lea oi.
mo le tangata wanga lua ina le mana o le nganga pa ia ki nganga oki ma ki ngā inga le mele whai kanga release ya fa mangalunga amen haleluya pe foi le kala Yesu mo sa tau no le maliu ma Yesu lo te mai tu ina tu lo ne nganga ia jo ale upu foi le Yesu mo fai longa kama ia e fa mangalo atu ya te la to wala to le lo le me wala to fai ale foi lo ngana ia e ona le o Stefan ile upu lava letas amen ya ele fa pe nasela mono tato amen ele o fa mangalonga moni e na tauntu i o tato moto wa fai fainga tangata ia te oi i lo launga ino le upa le tua ma lo fa tawa ino le mano le nganga pa ia amen aleluya woti awa e ngana mai fa mangalo aleluya amen Waba ai le ona ya Stefan fata wa ale nga luenga sa amata mai e uia se ki se ti a kono sa fa pena nga lue tono le nga luenga ma fa so ina me ai ma me tufa tono le kalesi ai sa fa ia fa tanga ina le mano le nga pa ia nga lue ino ia aleluya sa ia fa tanga ina le tu e teni umo maso umo no sifu le pongai foi le na fa ali ia le nga pa ia melo loto ma mea makaukia sa ko kupu ya Israel na mafua yo na ia launga ina le upo le tu e tangata Israel mafua yo na ia ta watu wai le ami tonu ma le lofo le tu e le no Israel amen le foi la wo inga maliu ma fitongi ima ma fa pena ona tau ai tangata moti ai ko inga nganga mai ye e fa mangano amen ye e fa mangano haleluya release lo fa mangalo tato yele am tango le tau sanga le nei amen e hao ana tato fa alongo longo le inga le mano le nganga pa ia lo soifua mo ona amen fa longo le musmusunga le nganga pa ia le tu tauna toi revival tato loto mene kaunga koe sui o kako mafu fau e ala le sosoni ma le taita inga le mano le nganga pa ia yo tato tangata amen fa longo ya seke fau ele kakalo seke fango a mea le tua ia e tau yatu yeah. Talo se te whanu ia e wha mangalo. Amene. Tau sanga fōu tātou ia i lua afe, lua se fuma wha. Leo a mata le tātou sawalinga. Au iei ni mea whainga tā, mani mea e leo le lei. Wā whaini whea se inga mani mea o tutupu. Wā whaini whai whainga ma mea o whai mai e tangata i atu oi. Talo le te talo se te whanu. Amene. No tātou te talo le te talo se te whanu. Wha mangalo. Wha mangalo. Release. Wha mangalo. Tali leo le tua le mana o ngai peo le mumi. Le hafo le ngā luenga lo e ngā lua e tonu o le ainga. Wha mahongi ngā. Amene. Wha mahongi no tuke. Le ase me titi wa ia toi. Wha mahongi. Tonu le ka le sia. Le asa wa unanga o le whatiroi. Wha mahongi. Aleluia. E le ma le whaife aulo topi. E le mai le ka le sia lo tātou topi. Au mai e le tua le tali mo tātou. A mesi o lau savalinga malau. Tau fitulinga. Hafo i. Au tiu te tau ave malau ngā luenga lo whatiroi. Tau ia oe le tu e mele le te whaia. Aleluia. E le whaipenga lue oe, e kau e le kualis. E pa uma ia le whamanianga e lunga ia te oe. E mea le lei ma mea mana ia, e sau mai lo loko. E ke whaia e se mea le lei e vi ia i le tu, e le vi ia le kangaka, pe vi ia le kalesia. Wai lava, e le vi ia. A le hane me kaunga kako whaia. Tato whaia se ngā luenga le lei. Ina ia vi ia i le tu. Nā tia le whatau wa au tātou tangata, tātou wa tangata e wha le tongu. Ai hao au na tātou whanau, longo mo tātou whanau lango. Tātou whanau moe le meka ka inga i eka kou e le nganga pa ia o le tua. Na pe ngā whaionga kako muli muta ia. Amene. Pe o se whamalusina mo tātou le neita e hao. Ia tātou whanau longo. Ia whapena o na tātou
Ia se temi foi lele te no foi lalo mai mafofau. Se temi foi lele panga noa e te mafutai mai fa la tala tatu ile tua. Aleluia. Be se ye fa lo lele ya ile sawa le tu e oi. Kemi panga ngoa fo ie ma kemi nga oia quiet time. Amene. Ai ngo fo lele lalo mai fa lo lele. Po le ale me la fika la me ye ile nga pa io le tu. Amene. Wai ke whanau ngā ke whanau aku ngā wa ese a ni me wa mai ele li ki wai. Ke whanau ngā ko i lo loko wa maka o ngā ke whanau ngā ko wa maka o ngā sau mea ngā ia. Amen. Ke whanau ngā foi o whanau ngā wa ese ma manu i lunga ia ki wai ese a. Ngā wai whakanga inga le mano le ngā pa ia le lingi lunga ia te tato. Amen. Ai o tato i loa. Whao ngā ina uma tato i le tō. Pe a whai. E te tala lo loto ma te tala lo tangata. Ina ia whaatanga le mana o le nganga pai. E a whio mai, ma mafuta mai. E whape nao na taita ina i tanto, i ala o lo fina ngalo ai o ia te tato. Amene, ia peo stato wha malosi na neitaia, ma ia mana tu. Ia iai lau wha maanga longa mo tangata. Amene, ia wha mangalo i leo lo ita mai. Ia wha mangalo i leo lo whai mai. Ia wha mangalo ia moni lau wha mangalo. Ona whaia le tua se me sili o ni matangofi, ma se mea le lei lo soifua wano ora. Pene, ia manatu sa moa le tato porkalame a matana mo netau sanga, ai tala soifua fo ile asolua mo le vaiaso, anga fo nei. Ia to so atu e fo ile si tato mta upo e peona. Iai, ai mo le taimi ia la tato whaeu si talo. Ia ona, ua fo ile niso porkalame o lo muri mai ne aso, ia tama, matou whaftai ia te oilo matou tua. Matou tala noa mo matou whaasoa e ala i lo whao ngā ina le tua o le tangata. A matou wha mauni se ngā luenga ua tu ina mai matou te ngā lue e te sitia i matou. A matou te talo i lawa fio le li i. Ia whapenana suoto sina ina o matou loto. E ala i lo feta lai mai. I o matou ta lia foi le taimia te feta lai mai e ala le musumusunga lo wanganga pa i. I me ao na matou whaia lo matou tama. Te talo ia te o tamai. Anga le lei lo watumu. Anga le lei i pa anga o le nei TV lo matou tamai. Au keru siana umo i le lalo langi le. Pena ona iei lo wanga le. O wha missionaro i so se tafo le lalo langi. O ato iei lo wha muri yanga lo matou tamai. Wia oi le nei aso sa moa le li ie. Wia le ala leo le tua. Wia le TV lo matou tamai. Matou tuinati ate oi le nei aso. Tafo la wina mai uli masao me uma. E ale le wha sino manga lo wanganga pa ia maso umo le soifua mara matou wala. Sei ho lava na e toi a fiu mai. Pato te talo le at oi. Ala atu lo swafa Yesu. Amene. Bene. Ia, sa moa le fai ungana la tato por kalame moa leto sanga. Ai toi turi tau mai mo le vai aso lo unuma nai nei. Ia mo le se foi so onga le tato mta upo nei fiafi. Ia, fa to fa soifua ina. Pa ia mare mamalu le tato atunu. To fa soifua.